Et maintenant, regardez-moi. Vous pouvez constater de visu que je suis bien une femme. Je vous dis ça parce que l'autre jour, au téléphone, vous m'avez appelé monsieur. Non, ne vous excusez pas, ça m'arrive très souvent. Figurez-vous qu'un beau jour, ma voix, elle a comme qui dirait mué. Elle a baissé de 3 octaves, une vraie descente d'organes. C'est devenu une whisky voice, comme disent les Américains. Moi qui n'ai jamais bu une goutte d'alcool, à part un doigt de Porto par-ci par-là, ni fumé non plus. Moi je règne, c'est un fait. C'est donc un droit. Mais c'est un droit qu'on ne discute pas. Vous devez vous adapter. Du reste, ne vous y trompez pas. Si je règne, c'est à ma manière, et il serait plus juste de dire que je fonctionne. L'état de siège est proclamé. C'est pourquoi, notez cela, lorsque j'arrive, le pathétique s'en va. Il est interdit, le pathétique, avec quelques balançoires comme la ridicule angoisse du bonheur, le visage stupide des amoureux, la contemplation égoïste des paysages et la coupable ironie. À la place de tout cela, j'apporte l'organisation. Ça vous gênera un peu au début, mais vous finirez par comprendre qu'une bonne organisation vaut mieux qu'un mauvais pathétique. Tu mérites un amour décoiffant, qui te pousse à te lever rapidement le matin et qui éloigne tous ces démons qui ne te laissent pas dormir. Tu mérites un amour qui te fasse te sentir en sécurité, capable de décrocher la lune lorsqu'il marche à tes côtés, qui pense que tes bras sont parfaits pour sa peau. Tu mérites un amour qui veuille danser avec toi, qui trouve le paradis chaque fois qu'il regarde dans tes yeux, qui ne s'ennuie jamais de lire tes expressions. Tu mérites un amour qui t'écoute quand tu chantes, qui te soutient lorsque tu es ridicule, qui respecte ta liberté, qui t'accompagne dans ton vol, qui n'a pas peur de tomber. Tu mérites un amour qui balayerait les mensonges et t'apporterait le rêve, le café et la poésie. Oui, il est très tard. Je viens d'éteindre la lampe pour laisser entrer dans ma chambre la lumière de la nuit. Je me sens chaude et souple entre les draps, sous les fourrures. La fenêtre est ouverte toute grande sur un froid de -20 degrés. La neige dehors est très blanche, et il règne ce silence étouffé de la neige. Ce silence qui attend une révélation dont on sait seulement que l'idée de sa venue fait battre le cœur plus allègrement. Par les fenêtres ouvertes montent les toux incessantes qui hachent les nuits. Dans les couloirs, d'autres toux résonnent. Des toux, toujours des toux, s'envolent dans la nuit glacée. Je pense que je l'aime. Je sais, ça n'a pas d'allure. Je le vois rien qu'une fois par mois, mais on est si bien ensemble. Je suis tellement heureuse quand il est là. C'est la première fois que ça m'arrive. C'est la première fois. Les hommes se sont jamais occupés de moi avant. Lui, il me raconte ses voyages, il me raconte des histoires. Des fois, elles sont pas mal sales, mais sont tellement drôles. Puis, il faut dire que j'ai toujours aimé les histoires un peu salées. Je trouve que ça fait du bien de conter des histoires cochonnes, des fois. Elles sont pas toutes cochonnes, ces histoires. Ah non, hein, y en a des correctes. Des histoires osées, ça fait pas longtemps qu'ils m'en content. Des fois, elles sont tellement cochonnes que je rougis. La dernière fois qu'il est venu, il m'a pris la main parce que j'avais rougi. J'ai manqué de devenir folle. Ça m'a tout reviré à l'envers de sentir sa grosse main sous la mienne. Et un valet. Comment s'appelle ton valet? Son nom, c'est Bien le fait. Bien le fait ton valet, bien le fait mon valet, Hippolo ton berceau, mon berceau Hippolo, ton petit Brice, mon petit Brice, et ton mari Henri, et Henri mon mari, tu vas à Walp, je vais à Walp, alors ça va, on y va donc ensemble jusque-là. En fait, je crois que c'est moi qui me dis que je ferais mieux de me taire. La petite voix, celle qui me conseille, qui me commente, qui me réprimande. Quand je dis quelque chose, n'importe quoi, n'importe qui, après, quand les mots ont été prononcés, je me dis que ce n'est pas ça que je voulais dire, c'est autre chose que j'aurais dû dire. À chaque fois. Comme s'il y avait un sort, une malédiction qui m'empêche de dire ce que je devais dire, ce que j'aurais voulu dire, ce que j'avais l'intention de dire. Après, je m'en veux. Je rumine, je peste, je tempête. Mais pourquoi tu dis ça alors que tu voulais dire ça? Que c'est ça que tu aurais dû dire et non pas ce que tu as dit, etc., etc. Parfois, je rêve d'être la femme silence, celle qui ne dit rien et pourtant qu'on écoute, qu'on regarde et qu'on écoute,
Imaginez que tout à l'heure, je sois entrée pour cette audition, que je me sois assise, parce que debout, on fatigue plus vite, et que vous, vous êtes assis, et qu'il n'y ait pas de raison pour que moi, je ne sois pas assise. Voilà. Assise, je croise les jambes. Pas trop, hein, parce qu'on n'est pas dans un spectacle porno. Vous me regardez, je vous regarde, on se regarde en silence pendant des heures. Jouissance absolue. Toi, le frère que je n'aurai jamais, je suis moins seule de t'avoir fait. Pour un instant, pour une vie. Je t'ai dérangé, tu me pardonnes. Ici, quand on vous abandonne, on se fabrique une famille.